ba. Ani bablung ba ani se lok thangkano. Ani se bahut kolok. Bo ani bwsa de bwsa ya ta. Ei, nwng boro thangkha? Tamo ya da, oro. Ani bwsa tangwi lok thang. Ani bwsa tangwi ani se lokna nang. Oh, no! Nini bwsa tangwi lo, ang bahai khe saimano ba, tang twi tang bwtwi kok rok nini bo. Ani bwsa ani se tangwi lo, ang le bai tha, ang bara, ani bwsa ani se kolok tangwi nana. Nini bwsa lo kha ba nwng cha de diba? Mo ani bwsa ya. Mo ani bwsa ya. Mo Kungkila bwsano saroksa pochi twi simi tong. Obo ani bwsai. Ang saimano obo ani bwsai. Tamo ma kok nini bo, kobo te bohok no. Ang kobo ya, ang kaham no. Ani bwsa ani se aswk lok ya, abo ang saimano. Mo tamo abo aswk tiyasar hai aswk lok ba? Mo tiyasar hai to aswk lok nangya. Mo nwng tiyasar bai se ma. Kobor de kobor, kobor, kobor. Kobor ya bo. Bwsa ba to. Bwsa sari. Bwsa ba to sa ba lok nai ta. Mo ani bwkha o ang doubt tongo. O khakro ang poriskar wngya kho. Kobor ta kohor di. Mai chai chuk cha rokhe thuna khe thudi.